Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya Mas Jas. Channel yang akan membagikan tutorial dan tips-tips yang sangat berguna untuk hidup Anda. Nah, untuk video kali ini saya akan membagikan tutorial cara meredakan atau mengobati batuk berdahak dengan mudah. Oke, jadi simak baik-baik video dari saya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Nah, untuk video kali ini saya akan membagikan tutorial bagaimana sih caranya meredakan atau mengatasi batuk berdahak dengan mudah. Oke, jadi mungkin dari kalian yang sampai saat ini kesulitan mengatasi batuk berdahak, jadi mungkin video saya ini bisa membantu Anda agar batuk berdahak Anda mungkin segera sembuh atau reda. Jadi simak baik-baik, jangan lupa subscribe. Nah, sebelum kita ke tutorialnya, saya akan membahas tentang batuk berdahak. Batuk berdahak itu ada dua, dahak basah dan dahak kering. Biasanya kedua penyakit ini sama-sama diimbangin dengan batuk, tapi biasanya berbeda. Jika batuk berdahak basah itu kita itu bisa mengeluarkan dahaknya itu lebih mudah ketika kita sambil meludah atau sambil membatukkan itu sambil mengeluarkan dahaknya itu mungkin lebih mudah. Tapi jika batuk kering itu dahak itu akan lebih susah keluar, bahkan kita akan merasakan sakit pada tenggorokan kita. Dan di video saya kali ini caranya itu sangat mudah, sangat praktis, dan Anda itu bisa melakukannya dengan bahan-bahan seadanya di rumah. Jadi mungkin ini bisa sangat membantu Anda agar Anda bisa mengatasi batuk berdahak Anda agar segera reda dan segera sembuh. Oke, kita ke tutorialnya. Nah, pertama-tama untuk batuk berdahak basah dan batuk berdahak kering, kita menggunakan dengan segelas air panas atau air hangat. Nah, ini bisa mengobati batuk Anda dengan mudah atau bisa meredakan batuk berdahak Anda dengan mudah jika Anda mencampurkannya dengan garam. Jadi kita tambahkan 1 sendok garam, atau mungkin jika Anda merasa kurang asin atau kurang sedap, Anda tidak perlu menambahkan roiko atau micin, cukup hanya garam saja yang untuk mengobatinya. Jadi kita tambahkan garam, uyah kuntek, kita tambahkan garam secukupnya, jadi segini. Oke, terus kita tambahkan, kita masukkan, aduklah garam tersebut hingga garam tersebut menjadi larut. Kemudian Anda itu minum air tersebut hangat-hangat, maksudnya ketika masih hangat itu Anda minum secara rutin, secara itu otomatis mungkin ketika tenggorokan Anda terasa gatal itu mungkin akan reda secara perlahan-lahan. Oke, itu adalah salah satu cara mengobati batuk berdahak yang sangat mudah dan sangat praktis dan bisa Anda lakukan di rumah Anda. Oke. Untuk cara kedua, ini Anda membutuhkan jeruk nipis dan kecap manis. Nah, untuk proses pembuatannya Anda cukup membakar jeruk nipis tersebut ketika Anda terasa batuk atau mulai mengalami batuk yang susah reda. Anda membakar jeruk nipis tersebut, kemudian Anda belah 2 jeruk tersebut, kemudian Anda peras. Nah, setelah Anda peras, Anda kasih kecap manis agar jeruk tersebut tidak terlalu asam banget. Jadi Anda itu minumlah sedikit-sedikit, itu bisa meredakan batuk Anda lebih cepat atau lebih mudah. Jadi mungkin batuk Anda bisa teratasi dengan mudah dengan bahan-bahan yang cukup
jeruk nipis dengan kecap manis tersebut. Oke. Untuk cara ketiga, Anda bisa menggunakan salah satu bahan di rumah itu kencur. Kencur itu Anda parut, kemudian parutannya itu Anda nanti peras di air hangat, Anda tambahkan air hangat, itu juga bisa meredakan batuk Anda lebih mudah. Jadi mungkin dari ketiga cara tersebut mungkin Anda bisa mencobanya salah satu, tapi jika sakit berlanjut tolong segera hubungi dokter, mungkin batuk tersebut bukan batuk biasa. Oke, mungkin tutorial saya cukup seperti itu, semoga bisa bermanfaat untuk Anda. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih.